Kembali kepada bab zikir, bahwa berzikir diucap dengan lidah, tembus dalam hati, itu pahalanya orang yang paling bahagia hari kiamat. Ketika ketemu dengan Nabi adalah orang-orang yang mengucap la ilaha illallah khalisan mukhlisan, tembus ke dalam. Maka untuk tembus itu kita harus paham tiga, la ma'buda bihaqqin illallah. Kuncinya, tidak ada yang ma'bud bihaq, yang jatah disembah dalam hidup kecuali Allah. Hana yang jatah tasembah kecuali Allah. La maqsuda illallah. La maqsuda illallah. Tidak ada yang aku cari, aku tuju, aku ingin dapat kecuali Allah. Allah. La maqsuda illallah. Yang terakhir, la maujuda illallah. Tidak ada yang maujud, tidak ada yang ada kecuali Allah. Meunyoe na kata, la ilaha illallah, la ilaha illallah, maka la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Baru tembus. Hana han tembus. Pakon han tembus? Karena hubbud dunia. Tanyoe normal cinta kepada dunia. Galak keu dunia. Galak keu rumoh, galak keu lakoe, galak keu inong, galak keu aneuk, galak keu moto, galak keu tanoh, galak bandum galak dunia, dunia. Makanya geuyue peugleh, geuyue peugleh. Jadi, tanyoe berzikir bukan hanya, bukan mencari pahala. Pahala pasti. Boh tadi, ya Allah, jok pahala. Babek neukheun, jok pahala. Pahala pasti. Tapi jauh lebih penting membersihkan dalam. Membersihkan dalam. Óh lheueh ka gleh, maka jipeutamong lampu. Allahu Allah. Allahu Allah. Pasang bola lampu. Pasang bola lampu. Barô keuh, ho-ho tajak, leumah Allah. Taduek tadong, teunang, susah, bahagia sabe, lampu dalam. Na lampu. ما في الصدور. أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. Cok jaroe, bu bak dada. Nyang lagak, jeulaang suboh. Jeulaang suboh, cok jaroe bak dada. Sibet bak bajèe, silangsong bak kulét dada. Ya alima ma fis sudur, wahai Tuhan yang Maha Tahu apa yang di dalam dadaku gelap, akhrijni, akhrijna minadh dhulumati ilan nur. Jadikan lampu, ya Allah, di dalam. Jangan gelap. Taruh lampu, ya Allah, jangan gelap. Nah, maka tapi tanyoe tapeugah bahwa hakikat tarekat Qadiriyah Naqsyabandiyah na kheueh peugleh dan buat lampu, membersihkan batin, peugleh batin. Pakon tanyoe lalée kuto, karena dalam seupôt, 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 seupôt. Begitu menderita, gelap, gelap. Maka rahasia la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la maqsuda illallah, La maujuda illallah. Ngon nyan tapeukira. Maka geukheun, la ilaha illallah. Bak babah la ilaha illallah, bak até la ma'buda bihaqqin illallah. Jadi diék keudroe, la maqsuda illallah. Diék keudroe, la maujuda illallah. Jadi tapeuék tanyoe. Boleh hilang, boleh tak ada. Peue cit nyang geulakée? Istiqamah. Istiqamah. Beutabi, beutabi, la ilaha illallah, la ilaha. Beudeb tabi kalimah la ilaha illallah, beudeb tabi kalimah Allah, Allah. Donya, donya leubeh-leubeh lah, kalau geubi nyan tujuan. Geuyue meuratéb, pasti geuyue kaya lé Allah. Peugah. Nyang keuh meurumpok ngon ulama puncak ombak. Tanyoe hana péng, tapi tutah that tanyoe hana péng. Tapi bagi ureueng nyang na péng, hai tuho bak péng, hai tuho bak péng. Pakon beutôi-beutôi hana nilai, hana nilai. Nyang beutôi bahagia, toe ngon Allah, toe ngon Allah, toe ngon Allah. Maka nyoe keuh hana cara toe kecuali dengan kekuatan zikir, dan peukong zikir, beutôi ngon Allah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, sisa umu tanyoe, beumeuteumeuboh lampu. Tapi sampoe maté mantong teupot. Oh maté mantong teupot. Ban teudamoe lam kubu, peungeuh. Cit ka na lampu, watée udeb ka na boh lampu, ka na lampu. Syafaat dari Nabi. Jadi ureueng nyang paleng bahagia, geukheun lé Nabi, ketika mendapat syafaat dariku adalah orang yang mengucap la ilaha illallah khalisan mukhlisan, tembus dari dalam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu